ile suafa malo le tato li o Yesu Keriso. Ile nei tae au ia mana nei foi aso fou. O toi foi ina ma toi wha popo ele tu e lo soi fua e misa foi so mato malos. Ia e wha whero ia toi foi ma toi oforo whatu. Ia pa ia mana malu le tato ainga ia po tino foi Keriso. So stafo le lalolangi ia ma so stu ingolo e wha penao na ia uma waima e wha fonga mai foi. E ala fo ia la tato por kalame lungo le tato TV Kerisiano. Ia whaatalo whatu lo por kalame le neita au. Balo a fua i lau o maua. E anga le lei, ma le lofo le atua i lo soifua, o mawhai foi ona toi taita ina maia, oe le neita au. Ola ulaba lea wha malosi ate, oe a mese fo i o lo whaafonga ina pēr malo muri ta ina pēr o tato por kalame. Le alava por kalame lungo le tato TV. Ia o se wha malosi au lea mo oe. O se wha malosi fo i lea e whaafitai e i lea tua. Ina o mawhai ona e toi soifua mai nei tae au, mawhai ona e toi ala whai mai nei tae au i whanunga ni lei. Whaafitai e le loto i lea tua, mawhai toi fo ina mai e lea tua le ola ma le malosi. Awae, o isi fo i tangata wa mamoe ama mamoe atu wai wa le toi whiala mai nei tae au, o se whaafitai le o loto i lea tua. Una ole anga le lei ma le lofa, ma le pule wha soa le tua i lo soifua ma lo. Ua mawhai e ona tātou toi au ria mai, nei aso fau. O le toi fua ine le atua se isi aso fau mo tātou. O se vā venga le mea na. O le matua vā venga na me o toi maua ele si aso. E whao pōpua i le aso. O toi whao pōpua i le soifua me le ola. Ua alo mo le mawala fiong pa ia le atua pe o telefoni wha mano si ai. I lungo le tātou porkalame ma lungo o tātou whasala rau. I le ase isi mawhai o koe lako se whale o lupa e whakau me se isi ona pe a whapeo o. E wha pe wa umaro wola, o le foi lo soifua, o mo foi lo wola. E wha tai le tua, o le wavenga. O le wavenga lo wala whai mai leta e au. O nisi foi o ainga ua laku ki ngā whangu aku ka mau o leises, e la foi ka mau whangu ki ngā o leises, e la whangu aku wha ngā o leises. Amen. E wha tai lo loto i le tua. Ia le tua le leta e au. Ia wha talo whatu, mau whala whatu. Palo fori whalau. Leo tato ye fo i le lona lua masino le tau sanga vai i le la arkau sanga le woyegi ma le o aso le woyegi i leo koe kuai ni aso wa makua ke le vavave a aso le soifuanga nei ona e loa lea o ta oto le fionga le tua mo le muni maua le tua vai asinga vavave o aso i ma po kalame le tua lewa maka o nga leo whaka unguinga isi leo o mo whaka unguis, ia le kako ki whakarikari aku. Mo le whaai unga, po le whaa uma ingo por kalame a le tuala. Rangi nei. E manatu lo por kalame nei tae au, ia. Tana whatu, mo foro whatu, ma a whairo i atu, i pa ia, ma le mabalu le tātou tunu. E mesa foi pa ango le tātou por kalame, malungo le tātou TV Kerisiano. Ia, ia le tuala nei tae au. Manatu le a tātou, me whasolo nei tae au. O to fo le tātou tusi e me se fo i o le tātou mta upo o tātou tano no ina ma le nawa yaso. Nato le la wha awa watu a le tātou mta upo na se ia. Uma le tātou mta upo le tātou tala no ina. I o le tātou wha solo fo ele se isi mta upo wa au mai e le tua tātou te wha so ai. Le tau, ia tātou woi le tua tātou fo ima i o le tātou tala no le mtātou wha so ai le fio ngā le tua. Ta mā, e fia whaia e o mātou loto i atu o le tai au. Ala whai mai lau whanau i whanunga le lei wa mātou whiala mai nei tae au. E to e mai ro mātou wola wa e to e whafosia mai lo mātou manos. E to e mai ro manawa i ate i mātou nei wa mātou au lia mai se eisi aso e whaopopo i o mātou tau sanga lo mātou utu. Mātou te whaafitai ei lau fio. Vi ia oi lo mātou li ie. Sa mātou moe, sa unoi mātou mase leo leo, e sa e leo leo, sa e pui pui, sa e malutia. O mātou tangata mai fili le po. Au le nei tae au le tu o mātou alalanga fifia mo mātou whaafoi atu le vi inga i ate oi. O le whaamnu, ma le whaafitai o le whaanetanga, ma le vi inga tu ina atu lau fio wai te tau i ate oi le vi inga. O mea umana e whaia. E au o na ifo ma to atu li atu i lau fio. Mātou la au i ate oi angang pa ia fiso soanina i mātou. Na mātou por kalame ma na mātou mtau po le atala no ina le nei tae au tama. Ai aina sianganga moro fili ngalo ma lau malo. Nā tia le whatau wa au mātou tangata i nei le ato to i mātou. E whiu mai a oi le mea ato te wha ato le mea o le ato.
ina ia whapena ona whai ma lima, ma ia whai ma mea whai ngā ruenga i o au. Ina ia whapena ona moli muwina lau whionga. Ta mai oe le tue me uma mātou te ia, na ole vi inga ea ona whawhoi ati ati oe ono lo suafa Yesu. Bene. A whai olo e tau whina mai pēla tātou mta upule sa tātou tala noa e vai asu tanuai. I le wala wina o le profeta leo Yeremia. Ia o le tātou mta upuna le tātou te whaasolo i pē taimini nei. Wai, pe ona abatu fo isalangona le vai asu le tene, e limani manatu autu, pe limani vaenga autu o le mta upule nei. E aona tātou tala noa mo tātou whaasolo ia. Ona o le anga le leo le tua e masi, me whaali mai o le tua o mea lilu, o mea le malamalama i le tangata, e o fo ia te oima, o mea te leiloa, o mea o te leiloa, a o mea ia wa, o mea iwa whaapolopolo e le tua, mo oe le tangata, ma au le tangata, lo whapena ona whina ngalo le tua e whaonga i nai oe mo lo whina ngalo. Aleluia. Peila na toi whamenata ia te o le tātou mta upu peo na wai lunga fo i le tātou screen, le tātou mta upu whaimai. Ia tātou tū mau ma whai ala tātou wa mioto. E tusa ma le wala aua le tua ua wala winai tātou. Amene. Whila le tātou tala noa i le asu talua i le wala wina o le tangata le Yeremia. O le simta o le si vaenga mua muana o tātou tāu pulelanga to e summarize kwa sina vaenga. Alleluia. Amene. Amen. Alleluia. I le wala wina o Yeremia. O le na whapea mai ai le atua ia Yeremia. Na o to fia oe ai le fia oe manawa lo tina. Amen. No winga. O le sila le atua ia te oe. O le sila le atua ia te tato. E le fata wa ale va aia le atua ia te oe. Amen. E le fata wa fo le sila le atua ia te tato. Aisia. Ona o le fina ngalo lea ma le loto leo le atua ia te oe ma. Ina ia whaonga ina i tato. I le mea o fina ngalo iai le atua. Whaonga ina i tato e vea. O ni mea whainga luenga i ona au. Ma a vea, o se ave fe au. Ma a vea, o se na te moli mawina lana a fionga po lona suafi. Ie le o mana malama. E la ona tato ia i le mai aso talwai pe fo i ona au. Pamatatala ia te oe. Mai te tono le tala i le wala wina e le atua Yeremia. Olo i eni vaenga mautu se lima. E sili ona taua i lota lia ina o le visiona mai le tu. Amene. A whailoa le tua se visiona i atu. Wepe whailoa le tua se visiona i atia. E aona tātou muli tai. E aona tātou muli inda. Pe aona tātou turi matai. O whea le meo ta oto ele fina ngalo le tu. Ao le afo ele visiona lau fina ngalo le tu. E au mai a te tātou. Tātou te whaatino ina. Amene. Pela le na o tala noa tu fo i atu o i vaenga mua mua. Whamai e tā ua oi. Pe tā ua. I le malo le tu. E mako i ka ua ka ko i le malo le tu. O le sila le tu. E tā ua oi. E tā ua. A whai e le tā ua oi laulangi nei. Ma e le tā ua lava e tātou laulangi nei. A o le sila le tu e tu. Wa oi o le aulo lumbo e. Amen. Alleluia. E matua e matua e tā ua le sila le tu e tu. E tā ua oi lumbo le tu. E tā ua oi lumbo le tu. Amen. Alleluia. Amen. Bye. O le mele o te ngalua e ai peo se ampasa. Peo le no o na o nivae ngai e o to le tātou manatu mua le. Amen. Ma ia vea o ma se ampasa. O le no wingo le ampasa. Le ampasa e te whailo atu. Pea lava le mea kofi e ampasa i ei. I o e whailoa le atu nuku e o mai ai. Ma whailoa mana onga tangata o le anu atu nuku le mufa i kongi. Whapena whaila le fina ngalo le atua peo le tofia ina i tātou. Ia avei tātou ma amapasa le atua. Pe avei tātou ma savali a keriso. Tātou te whailo atu. Pe tātou te whaapuratu le mana malama o le lalabaki. Peo le mori maua Ioane le Baptiso. Atau lio Ioane le Baptiso o le si ampasa nga ia sawe whailoa ia. Ia sawe whailoa i su lalabaki. Alleluia. Na ia sau ola na ia matawhai oi lea, pola na ia lea calling, pola na ia visionga lenga au mai e lea tua ia te ia. Na te sawe whailoa ia sui le lalolaki, le whapea mai e Ioane. E le o ia, a o le tangata o le muri mai a te ia, siri tangata na ia te ia. Amen.
Aleluia. Pela le no fai pe o le no fa malo sete ya o il mestal. Le an fa pe mai ia le tua ia ribi. Awa te fai mai o wela titi. Aleluia. Ma fa nga ele tua tamati. Pai ka mai ki lenga la kumalanga lanchi I lenga fa nga ile lima afi o ka kaya ngai. Pai ver ka ua mo ko ki lumo le. E ta ua tamati. Awala ni o tato manatu fata wa ai tato fa na uma ai elo o la fo I nga lue fo ile tu ai fo ka me pena fo ina fa nga ina ile tu tamati. Amen. Alba ngalo na lua la le o te fia tu faiat o ele fia pel taone. Mai o le upu le tu o ilo mutu. O le mele o te tautalai fa pei o le fofonga o le tu. Amen. Aleluia. O le fasili o le avale Yeremia mata o mo fa I poi. Dai fai mai ele fai poi pa na Yeremia lo ta po mo fa mai. Ona falo loa I le Yehova lo na ao, o pai mai lo mutu. O feta lai mai fo Yehova ia te o fauta. O otu ina atu wa upu I lo mutu. Amen. Le tala le tu o le fai a Yeremia. Mai le tu ia Yeremia. Ona falo loa I le e Yehova o lona ao. O pai mai fo Yehova ia te o fauta. O otu ina atu wa upu I lo mutu. Amen. Ole mori maula perfecta. Amen. Ole upu le atua o lo mutu. Ole mele o te tautalai fa pei ole fofonga o le atua. Hallelujah. Fa pretania fa mai. God's word is in my mouth, therefore I will speak as an orange of God. Amen. Ile Yeremia wa mua fa upo ipa fa be mai fauta wa otu ina atu wa upu I lo mutu. Amen. Alono winga e manga ole akua e fa nga inga I kako. A ole mele tupu ya Yeremia pe e fa vai alonga no. O fa pe nga o nga ia vai sanga excuse fo ele le lumo le akua ia fa pe akua. Ke le loa wa kaukala isi. E pe foi ona faata tu ia oe ina ua wala aulia mose ale mele nu o Israelu mai tonu ai. Ole kala foi la mose nga faile. Hallelujah. O te leilona tautana. Ale kala le akua nga fai a mose. Mose, o ai nga fai alo. Hei o upu ngai konga na fia pa ia le tu ai alu e ke fia mana mo ale so ele kusile o te tala no atu ia o ile wala wina ele tu o mose. E alu mele nu kala foi la mose nga fai. Amen. Afa mai la kwa ngalo walwai o. Ngalo walwai o eke. Amen. Say to lower. Ngalo walwai o eke e foi le makala eke papenga o makala I lo ku. Foi kalia o sapana ia lo ku eke kaupala ko ia pana. Papena foi la le tato tu si el taale. O ia te oele upu le tua. Amen. Wailo mutu le upu le tua. O le upu le tua wailo mutu. Fa mela ia le o le mele o te tautalai fa pei o le fofonga o le tua. A maila se fe au fa pena ya tu. Wa fa nga ina le tua oi. O wa fa nga ina le tua a wala mai ai lona fina ngalo ma le mea lota oto I lona loto. Ina ia tauina atu pe tala ia tu. Pe failo atu I tangata le mea life ina ngana wai le tu. E ka kwela wai ako koe saule ako. A wa whao ngā ina le tua oi. Abene. Wa whao ngā ina oi le tua e whai masea la ba. Ia pe whai mafofonga o le tua. Amene. Ina ia momoli mai le mea leta oto I fina ngala o le tua. Mole manui o le nu. Mole manui o le kalesi. Mole manui o le ai. Amen. Vanga no lua la na leo te fia fa soa ia te ole tai ale. Ono leo fai mai ia. Ono leo fai mai le tua ia Yeremia fa uta. O tu ina atu upu I lo mutu. Amen. Hallelujah. E fa pena foi la le soifuanga ma leo langa le te soifua mo tatu wolai. Wa uma ona au mai le tua le upu ia te oe. Uma na au mai le upu
le atua le upu ia te i tātou. Amene, tātou te tala noa ai mo tātou whasoa i le lei o le tu. E le amaia le kua se upu ia kako inga ia. Inga ia whape ngā o ngā whaka ape eise ngupe whaka ape eise kālesi. Ai au mai e le atua le upu ia te i tātou ea wha ma whana i ngai o na tangata. E le ngata ina wha ma whana ina o na tangata. Ai tina ina le loto le tangata. Mai a whapena o na commitment le loto le tangata i le atua. Ma fuiwhea. I le upu lewa au mai e le atua i tu uina i tonu le kālesi. Pe tu uina i tonu se whaalapa tonga o tātou ai. Amen. E pei o le upu lea tala noa tu i atu. O le whapea mai ei le atua whauta. Ua otu ina atu. Ha upu. Upu ai. Pone aku. Mai mai le aku a Yeremia. Ua upu inga aku a upu le nguko oi. Au ala le mea oe whai. Nalo walu ai kilipa. Nalo walu ai whai loa. Nalo walu ai moni mauma e alu te tufu aisea. Ongo leo ke iai a ke oi. Amene. O leo te whaatasi ma oi. Awala e te popole pe awa ke ako kubale. O leo ke iai a ke oi. O le ale me ke vai vai ei. Whai kalia o masapala ia. Aleluia. E whapena foi le soifua ma leo langa o le te soifua mo tātou o lai te tono whai ngā e kāle sia mo meo lo tātou i. I o tātou ngā lulu e tusa ma le wala awa wala awina ai tātou e le tua pe o le fim nā ma le tātou matuana o le tātou por kalami lo i e le temile. Tātou ngā lulu e ia kākou ku mau le wala awa. Le ale wala awa le akua. Ma ngā o le akua ia wala awinga oi kukongora ngānu i le ngānu wenga. Ma ia tātou whaia le wha maoni ma le ami o tonu e tusa ma le whina ngalo le tua o wala unai tātou. Amene. O le ala le mea tātou te vai vai ei, po le ala mea tātou te lea toa. O le iai le akua o le akua le ku i o kalaki. O le iai le tua e whesoasoani ina i tātou. O a mea waka ko vai vai ei, whakalia le akua masapalai, pawale mea kakala iai o tātou lotu. Mo tātou whātutua ia, mo tātou talitonu ia, ia ea mai roa ele akua mea i. Amen. O isi la kai mea kuwai le whaasorku waka. Pambea le mai ele akua. Aleluia. Peo le tala le tuana whaia i Yeremia. Whauta. Ua otu ina atua upu i lou ngutu. Aleluia. Nako winga ele la sisi me pola Yeremia, awa Yeremia, ngako kofia ele akua ele whaia mga walonginga. E whaga umai la Yeremia, la wa yailea. La wa yaile, pakafa yae Yeremia, o mga kofia ele akua ele whaga umai. Olea, o le profeta. Amen. Olea la finga waku Yeremia ele akua, afa mai ele akua. Para uria o ai kele I whaga umai mga walonginga. Amen. Amo ni whaia profeta. Whanga o maila o mga kofi ele kua ele whanga o maile lera. Amen. E pe oisi vaenga I o te whasoa te iati, o e mutatala noa te iati o te aone. Whapena umale la ngona male fina ngalo le tua o tato iai le lero langi lene. Se fia whaonga o ele. Pe fo I alata ita fo I tatala noa atu le nava yasu. O le whakari le kua I sau I oe ia ke I e kusa mare ngā ruenga la wa lebanga mga o le kua e whaonga I oe. Amene. O lebalanga mga o le kua e whaonga oe. Ia ngai aike le o anguangu mai ai. Ia o le si fo I mea I whaonga oe le atua e mo mea fo I le me kukongu me I fafu. O se kukongu o so I fafu. Me I kukongu me I fafu, me I kukongu me I fafu. Ngalo koe me I mai lo I fafu. Kung siya no malalangi wai lelo siya. Isa, pa kawer ki Apollo isa fa. Amen. Alay makoy kakala le abango ale akua e. Whape na ona wala winai tātou. Lawa ya te tātou le upu. A tātou talitonu la mo tātou whātou tua I le tua. Wa avea Yesu e whai malima whao lelo soi fuamalo tātou wola. O lewa ya te tātou le upu. Lewa o mga au mai le akua le upu ya kāku. Pauar mea kāku e whutolea. Kāna. Pai no le upu le ngau mai le kua ya. Pai no le upu le ngau mai le kua I kia.
E fa pela e mai le ko upu maka ko ngofu fole maka ko sa payale upu. Nana meko. Amen. Ele o ka ngakale upu le ya ki o aisha. Ele o ka kala inga, ele o kele o etele o fa tau wina le mele na ole tuwa fai. Amen. Ai o le mele mana o ele tuwa. Ya veka kuma sa vali. Aveta to sa vali ke riso pe aveka kuma ampasa ile malole akua ka ko ke fai loa. Ka ko ke kala. Ka ko ke muri mau. Amen. Usama le vala au vala winga ita to wele. Amen. Haleluya. Sa isa faila unga fapea, sa isa fisilias tangata fapea sa faila unga sa faila unga inale ya tupulanga tsalago. Foi mai. A etu ilunga faila ula unga. Awe tela unga ina mea lo etu fisili ai. Ya ela unga ina mea lo ea ma au fai. Ya ela unga ina mea wa e loa ma e mauti noa. Amen. Haleluya. No winga faila mai ai. Awe ke la unga i se mea lo ka ofisili e no mafaufa. Ma awe ke la unga inga se mea li kupu. Aia e la unga ina le mea wa e maofai. Ma le mea wa e wa whapenga o nga whaia le tua mo koe. Ia tātou la unga ina le matau tio le tua ma ia tātou la unga ina le whaolatanga. Ma ia tātou tala i atu le Yesu lea. Ma o tātou mori mawina atu le whaolatanga le. O ngā le mea le wakako mo ki ngua, ka whaia le kua mo ka. E awane o tātou la unga ina se mea lo kau whesili mo ku whesili e ro mawhauwhau pe mo, pe mongi, pe mongi, pe mo, pe sese, pe pelo. Amen. A ia e la unga ina le mea wa e mauti noa, ma le mea wa whaola inai oe, ma le mea ngani liu ailu soifua ma lo uona. Ia e la unga ina se mea le leina whaia le tua ilo soifua. Amen. Aleluia. Amen. Pamai. Ai tulunga fai la unga awa te la unga ina mea lo e tu ofisilia. Ai e la unga ina mea lo e ma fai. Ia e la unga mea wa e loa ma e mauti noa. Le ale mea wa e loa. Fa o tanga le tu. Le ale mea wa e mauti noa. O fe liwa ina lo wola e ala e so swani le nganga. Amen. Amen. But don't preach your question mark. Preach your exclamation. Preach your exclamation point. Preach what you know for sure. Amen. Ye la ngwa ina le mea lo fa pena. Na e mau fai. Se mea le leina fai ele tua i atu. Ma se mea maka ukia nga fai ele aku. Ma se mea koe wha akuma iei o ele tua ma le tunga mau koe nga e ukia. O mea te tele la nā ma whailonga te tele nā. O mea makaukia ngā whaia le tua. E ao na tātou la unga ina, e ao na tātou mori mawina. Se mea na whaasauina mai ei tātou. Ma se mea kakau e unga oki ei kākou. Ma se mea kakau au unga koe a. A umailo soifu. Aleluia. Amen. A le fina ngalo nao le tua ia te tātou. Ia whapenao na tātou moni ma watu mai o tātou tala ina lo na whingalo. Ono i tātou tangata wa tofia ina. Ma tangata wa whapena o na vala a wina le tua. E tusa male tō whinga nai tanga lue. Tusa fo i male ma tawha i oi lea o te ngai oi ai. Amen. Pea le upo le tua na whaia Yeremia. Ile mta upo leo ta whaasoa te etu. Ile vaingalo na mua leo. Pe mai fauta o ina atu wa upu I lomu mutu. O ia ke oele upu le ola. O ngai ia ke oele upu ola ele sikangaka. O nai ia te oele upu e wha mawhana whana ai le ua mawhatia. O leo ia te tātou le upu e aki e aile loko le kangaka ua whape ngāma koe a koe fo ia koe le laroraki. Amen. O le upu wha malos. O le upu wha la e au. O le upu e whapenga o ngā koe ma i e lunga le loko raka. Ai lo se upu e ke wea koe solo muri e kua raka. Amen. Hallelujah. Wa ia isi ke te siamo whapenga. E lo se upu e ki ai ale upu e wha mai e tangata. O tātou tangata ke lo siano po tātou tangata o e te tono le whina ngalo le tua.
O lewa ia te tātou le upu le ku. O le upu la le ku. Ele se upu wha mai mai. O le upu e koe wha maa losi a wai tangata. Ma le upu e koe lifi e lunga le loko rakangaka waka wawa inga pa ua koe lalo ma le koe fia sau. O le upu e wha maa losi a ile noto le tangata. Ma le upu e atia e ai. Amen. Aleluia. Le alawa ia te tātou le upu le. Papena ona sosoani na ia. Yala tātou fo inga ruenga mare bala au bala wina i tātou ele tu. Amen. Aleluia. Ole bala wina lan tātou ele tu atu samale. Batafa yoi wa tu ina mai ele tu. Yo tātou ngā lulue tu samale bala au bala wina i tātou. Ma ia tātou ngā lulue male pa mauni. Ma ia tā whaia tātou whai umatu. Ilea, ami tonu. Amen. Aleluia. Pai ngalo na tonu fai mai. O le ngā luenga le tua. O lau ngā luenga. Amen. O le mele a vea ia o matanga lue puno wai. O le ngā luenga la le akua. O le ngā luenga ngā kako. O le koe sauna le akua le laulangi ngepe koe sau ia sua koe faisa ngā luenga. O le o pasi mai le ngā luenga ia kako. O winga na. O le o tu mai le wha moe moenga a toa ma le whakua le akua ia kako. Aleluia. Amen. Ora ruenga le ku ora ruenga oi, ora ruenga, ana mele mo mi ele tu. Io tato faia le nga ruenga tu sama le bana au, ele ngata le tato wala wina, ora tato fa maoni. Ora tato wa mi tonu faia le nga ruenga la wa mai ele ku ya ka ku fai. Amen. O mai ole nga ruenga le tu. Ora nga ruenga nga oi. Amen. Por ngā ruenga ngā. O le mele a vea ia u matangata lue puno wai. Mea ngai lenga e ngā lue puno wai. Kua kolo kai me ke ngā lue le ngā ruenga le. O ngā lai ai lo la ngonga ma lo loko. O le ngā ruenga le wa ngā lue ai. O le ngā ruenga ale atua. Lewa au mai le ngā ruenga ale atua. Lewa pasi mai le ngā ruenga ale atua. Amen. I le foi wa avea foi mataita i le foi mtanga ruenga ia ma le foi kalesia ma le foi pala toma pa kua kola ia ino no ma losi ma lo loko ma lo loko a ko fai le ngaru aisia le ngaru nga le ku le wa ka ko fa ki ngoinga le no nangi. Amen. Yo tato fai ala le ngaru nga le tua i le fa maun ale ami o tonu me ka ufai aisia. Ole akua unga ngā ruenga le wa mai au. Ole atua e una ngā ruenga le wa mai a te tātou. Aleluia. Amen. Vai ngalon tonu na tātou tau putai au ne whai mai. Ole ngā ruenga le atua, ole ngā ruenga ngā oe, ole ngā ruenga ngā. Ole mea le a vea ia o matangata ngā lue puno wai. Ia e ngā lue kungore kalesia, ua ko ilo manos. E kua ko yelo wola, e kua ko yelo kaimi, oa uma kaimi fai me kungora ngā ruenga le kua ke. E kua ko yelo kaimi, lau commitments. Amen. E ki submit i me kungore kale sia sia, kongo le yelo kari kongunga. E ki ele o ngā lua i se kaka, au lo e ngā lua i le atua, ono le ngā ruenga le wa au mai, le ngā ruenga le kua. Amen. Botu ina mai le tu ora ngā ruenga ala i tono le kale si o fea lavo le mea le ngā lue. Amen. Aleluia. Mai o le mea le a bea iau matangata, le a bea i oe matangata ngā lue uno wa. Amen. Aleluia. Nono winga, ika kaulanga ka kou whaiara ngā ruenga le a kua ia whai le a wha maoni. Aleluia. Ia tātou ngā lulue, o le ale mea wa mai le to tanga lue pe ke fai fe au pe ko inga pe ki a komo le ala le mea wa ia tato nga lue ma le fa maoni ma ia fai tato me uma ala ile a mi ton aisia ko le nga lue nga le wa pasi mai aka nga lue nga le wa le wa au mai ka ko ke nga lue. Amen. Hallelujah. Yeremia mo fai po se fulu le fai mai ai le tu fa auta wa auto fia o ile aso nei e pule nu umamalo ina ia elia ina malepetia ma fa umtia ma solo ia fa tu ina foi ma to ina
Amen. Whalonga le tala le atua whai. Whai mai, pauta o tōwhia o i le aso nei. It's not tomorrow. Today is your day. Aso nei. O tōwhia o i le aso nei. E le whakali le akua e te i o kai au. Nga o ale akua, aso ngai, vai ke le lope ke auria kai au. Pele e. Ale upule le atua na whai a Yeremia. Whauta o tōwhia o i le aso nei. E pule i nuu mamalo. Ina ia Elia, ina malepetia ma whaamatia, msolo ia, ia whātu ina fōi ma, to ina. Pabaila oile makaukia kele o le profekale o Yeremia. Amen. Ile skama i profeta fōi, ni profeta kofi ele aku. Pai whalongo la ia ile mele wa ave ia ele akua ia Yeremia. Pai whauta wa o tōwhia o ile aso nei. Ele whapea mai le atua whauta o tōwhia o se o kai aonga e whaia leo le mena e nei, ia, today. Amen. Aleluia. A whapea whailo aku e le akua e le nganga o le akua ia ki oe. Oe le la e whaia le ase visi o le visi onga le wawaku ia ki oe ke whaia. Ai o le fina ngalo fo i leo le atua leo moli ati ati oe te whaia. Ele whakani la le akua se i whapea aku. Moli le akua se i o kai aonga. E mga wale ako ang whaya kwa e iyo e mai loa nge i leo kai au. Amen. Awa wha peke le ai aku nge al whina ngano le ako le mga o ya oinge. Paingo fia i le ako ang koe ku isi o ya koe sa i le ako si sikanga kalaya. Lai mo umia le. Amen. Wala ka ako ki whakala le kai mi ka ua nge. Wangi o ka ako whakamala i taimi ta ua nge. Wa me o ko kofi ai o ele akua ma bala wina i tātou e ala ile ngā luenga ia male bala aua bala wina i lo soifua ma lo wola i le atu. E au a ona tātou whai mea whaalongo i le atu. Anga i whai kei mea whaali mai ele akua mea ia ka kua ere fo i olo kaika. Ia ngā luenga ma mea olo whapenga o ka ko ngā lue. E maila ele akua le upo e ave komo le kālesi. A maila ia le polokar kakakale. Amen. Aisha. Amen. Wale avele upunga mai le ku. Ia wa avele upunga ia ki oi mafo. Alleluia. Aya ona tato falo ngolongo le ale me mai le ku ia ki oi. Amen. Iliba. Alleluia. Le ale upo mai le tu e fa ma fan fana ina ile kale sio le ale upo mai le tu e fa pena na ti e loto tangata. Wale upo le tu e mai fa ma lo si wina ile tato savali. Iliba me. Amen. Ave. Ole mea mai le akua. Ole mea ya. Wha mawhana whanai nai le kālesia. Ole upu mai le atua. Ole upu ea. Wha mawhana whanai nai le kālesia. Amen. Le pe ona tātou e le tai au le nei pe ole upua. E le atua le na whai a Yeremia. Yeremia mo whai posifu. Pa mai whauta. Wa o tōwhia o i le aso nei. E pule i nuu mamalo. Ina ia Elia, ina malepeti, wha umatia, solo ia. Ia whatu ina foi, matotoi. Vai vai la ia i le makua makau ki al perfecta. Ele sika mai perfecta. Amen. Le wa ave le akua le pule ia ia le mia, vai vai. Wa o tōwhia o i le aso nei, e pule i nuu mamalo. Wa ia la le malo e le vivalo, ia. Ele esi. Amen. Mai. Inu mamalo ina ia Elia ina malepetia. Mafao matia. Masolo ia. Ia fatu wina foi matuto ina. Amen. Aleluia. Ia avea oe masewa kofi ele kua. Faka uinga le mero fina ngalo aile tu. Ia avea tato mae fa penao na tofi ele tu. Tato te pata no wina le fina ngalo ma le mea lo na oile tu. Oile tangata na fata mala i le tofinga. Ora kupo i sala e kupo mo i sala e saulo. Oiga kofi e inga sau. Ma kofi ele akua sau le fai ma kupo i sala e. Ale ale me wa kupo. Wanga le fata wa ina lo na vala wina.
Wana le fata waina le tatofino ia le tua foi matupo Israel. Wale usikai wale falong. Wale fief. I falong ile ku le mela fa kung mo ile ku. Amen. Wa faya longa ia kamai wa faya longa ia poko wa faya le mea lawanga mga kuanga ia le me sidi le makau. Peka ile le fina ngalonga le ku nga ring kufi. Hallelujah. Awalo to foi tono na fiongo pa ia le tu mai. O ala le tu e maulunga yo kako wala o inga faya me. Eske ke le aku sina fio le ku nga ilo kako isa. Mo kako wa fawe le aku. Ele kai ala nga o kako ma fo i me lo loto ma me mata mo fie ma me le ka o ko ile finga ngalo le ku kai ya ka. Au i le mea lea ngā lainga ngā pa u le tupu lea ma wha le kongu le kupo sau le ma fua mai whea o le fia wha longu le upu le akua. Amene. Wa ngā ngofo mai a o le kupu. A wa e sale mea wa kontro a ngā iei langa ia fo i whainga o langa ia fo i kupu. Wa le fia wha longu la i le mea ngā whekalai mai iei le tu. Wa ia le muri muri ka ia ka iala ma menga au mai ele aku ia ke ia ka ele ko fai alo mai lo ko maro mai ma o fe menga u ie e ka o kole fionga le tu fe menga le lo e sel mo ke minga me wal o sele nga le aku ai mo ko nga nga amen ele finga kai le ku ma ve se tangata pe ale uskai amen Ile finga tai le tuo na ve ese tato mai to finga lo tanto ye. Pe a fai tato te le muri ta ia. Pe a fai tato te le fa lomo ma tato le usta ile be le finga ngalo ile kuaya. Ka ko ke fai. Amen. O fe foi na ye le poto solmon. Hallelujah. E ka mau ainga malonga kamali anga ma me umma saya te ina fa mu ia ile tu. Au le ale fe ngai ngale ko ma solmo ma ina kuwa. Inga ua whapa ia inga na malu. I kai mi wa uma wa whausia. Pai mai lea koe a solomunga. A whai ke savali au kula whongo mai kau sia o polo inga. O ke iai koe kongo na malu. Ai a whai e ke leo sikai ma le whanong. O ke aru e si. Tā me ngā kupu. Ane ngā hepa. Amen. Ma ngai e sausaunga mu. Le whako a saunga. Whako a makamakanga mai ngore kupo solomunga. Ngai e ne mamanu o lea kupu. Ngai ele wha unga le akua, o longa poko malonga ka mau ai, oka se makau. E wha masingonga fo inga ia whaia i whiwhinga ia ko alua mare pepe kasi. Ole makua longo are kupu le nai wha masingonga. Ale ane menga kupu. Ha vivili a sa kangi, pe mawhauwhau, sauki a polo sukiri mawhauwhau. Amene. Ko singa le loko i whiwhinga o ise. Amene. Le ku inga ngau wale wha mari e iwa. Amen. Wanga lefa ka wa inga le vala au inga ai o ia le. Wana lefa ta wa ina le mea lo ia le fina ngalo le tu le ngaka nga manguia ai o ia. Ai manguia ai. Kupu ya saulo le mea nga. Al wese le mamalo le akua ai oso i ko kongu le nga le. Ai anu le tusia. Faila au ana tusia Solomona fai mai. Ia e mana tua le na whaia o i o na polo wa, tau le lea. Wa ngofa Solomonga ma koe ma whau le kemi ngā kau le lea ai. Mara kemi o longa ma losi, mara kemi re kele o mea. Amene. Amene. Ai wa o nga ko inga wa pulpula la ngoko le soifu, le lao le soifu. Tau no kusi lea. Pai ma, wha mangaku yaki, o e wha mangaku yaki. Amene. Aleluia. Nga se kupu i. A mai e makupu e ko kongo le manu, a mai ma whawhinga ngu ese whao mai me maisi a kua ngu ese. Ua kua ko kongo le manu. Ko whela ni mega i, ngā whio ai lea kua i. Ele i gofo ai lea kua i le manu. Ngā whio ese le mamanu o lea kua. Aleluia. E a whaila no whai noa i atu. Ele sau le mamanu o lea kua e ma fuongo lea. O le leikmane maa ese whasa. E ala ka sauli mamanu o le akua e maafua mai ai. Ia oe. Anga oe o le manu o le akua.
Amen. Asaulan mamanu le ko fa ku muinga o. Ko mamanu ele o forsane ka ku telu. Amen. Ba le sama manu le ko pe mai lunga ile vivi o forsane sau. Amen. Pe sau fa pe mai lunga pule la. No. E ala ka sau mamanu le ko ma fu mai ai. Taka. Haleluya. Ka fio esele ku mai a Solomon. Aisa wale ka usia Solomon. Wale usika i Solomon ile la fe nga fai male. Pala ku nga kala nga fai male. Aisia o singa le loko i ka ki ole makalasi. O meo le lalo maki. Amen. Fa pena foi tatou mo lo tatou wala wina. Amen. O le ku o ka mau ainga. Dea se mele mau i le ku. O le ale me ke o le ku mai le ku. O le ale me ke mala wa ko kali mai le ku. Ai ato sino tatou loto male fata wa ino lo tatou wala wina tu sa mar fina ngano le tu. I feio foi ka po. Amen. Ona mana ole tatou e fata nu le mana o ngale yo tatou loto mo tatou tangata. Ai ngalo ya ka ko le me la mai le ku ya ka ko. E faki ngoi le ngalo ngale ku sa mar wala au wala wingai oi. Amen. Ona tatou fai ale o le mea le mo tatou manatu aka ko mo sa yo ka ko la mo fa fele ku le ai. Amen. A fele tu le ai o kala. Le ai musu ak mo le ngang pa io le ku ya ka ko si sele mea nga si sele mea le sa le mea le o sta tau le fi fa no le ngang pa ia. Ai sa wa fai ale mea la wa manga o ai no ngalo ko le mea ko mo le msa. Haleluya. Awangalo ale musunga le nga pa ia male tuwa le. Amen. O lo ka mafai mai fa pe mai. Le ai le mea nga vaku ya ki oi fa ki ngoi le mele. O le mele sa o fa ya tu ya oi fa ile mele o le mea nga le sele. Le mea nga le nga ma fa le kong le kupu le o sau. Ko mua i sala e. Se ko mo solo mo mala ko. Ai sa ko singa le loko ko inga ngau le lalaki. Ma ua mangaku ai ala ua ia pei mangaku ai fa pei o ua kupu e le ia se pule mai o ua kupu ola o whakongunga e whai aku ai o la o pule fo'i e au mai e amen o le fia whalongo le mea lef lai ka mai ale longo le nganga pa ia saulo e se mea ngai whai se brother se mea ngai whai ai whai ale mea le mga oi furkanga kai saulo mau amen o fea foi le mea ngai ui ai le kamano le o Samson. Ola ngā seli le kua. Awa, mo le whalongo le mea ngā mai le kua ea. E ku waku ia ke ia inga ia. E ku sama le wala au ma wala au inga ia le kua sau ma whai malawe a ia ki sawa. Amen. Whaku i le kua awa ke ingu le mea le ke o ngā ai. Awa ke ai le mea le ai le awa nge i ngofo i whawhingi o ngukisi. Ala ngofo le vi whalongo. Aisha, o ia mo le manos. Amen. Pa pe ala ia le o Samson, o longa manos. Ai ngalo ia, o ia le ngā seli ngā au mai le kua, ngā ke lawe a inga, isala e. Le manos o Samson i makua i, ka malo mai e, ao inga lulu le kingo, wa whaakusara ngā ua, o le nganga pa ia lewe ko kongo Samson. Amen. Mereka kali nga ke fafa ia mo me fai ko pa ma mo lu mo. Ai a kau ko ma lo le kau le au vai ala lo le asi e o mo se au ka ngaka e su ki la vai la lo le asi. Na so ma fa fo ni me fai ngef. Ele ia le ma lo se Samson. Au le ku ala ko mo Samson i ma fo e ku ko me. Ai ngo wale o sikai Samson i le. Mai e whai ai le mea lawa maa kua Samson o longa ia poko mo longa ia ka mai malonga manus. Ta le ilo e Samson iwa, wafio e sele nganga pa i o le kua mai. Amen. Ka ulo i whinge le longa manus, anga ma le mea ngai. Nā le mea kaungu ia. Nga mai a whiriskia, sai ave, ka sali maka. Amen. Ma whare unga ngar ka ngaka pea. E a le wha longo ma tātou leo sika i le mea le whai mai e le kua e a koe. Amen. Wangi mga kuifo i kako, fa piro kako, wamro kako, poko mro kako manos. Kako ke whai ai ni mea. No. Yeah.
Pe o kala whakaika i o waku e ki o me waku kupu. Aleluia. Kala ia sau o lenga whai makupu o Israel. Sama songi lenga whai makupu foi o Israel. Amen. Aleluia. Ia, o ka haka foi leo Solomonga. Amen. O sama songi lenga whai mga seli a rea kua na ke whaasauinga Israel mai a Filiski. O Solomonga foi le kupu o Israel. Na feio. Na foi feio. Na ele whaunga lea kua. Ma whailoa i ei e lea kua mea. Ma ave i ei e lea kua a ka mai ma le poko. A ua mga kuae lo ko loko ma mga kuae le kangaka o siriakuro ngā ka mai ngai lo lea. Rara na mga kua whaamaka ngai ma. Ua le tau sisi i le wala au ma wala au ngai e le kua. Ua ia le whaiala ngā mi o kongo ka kaunga whai. Amen. Ai ua manatu wa e i longa ka mai ma longa poko. Ma longa mea uma wa ia. Wala komo. Papela ia le mosiri a kola ko ka mai ngai no le. Papena foi la le soifu nga male ola ngale te soifu mu tanto wala. Amen. Wangi ia si fa pe ai. E siri akulo poko ngai no le ku ma ka ngakai e. Amen. E siri oinga e mai ai lo ko. Waile mai ai le manos. Waile mai ai le manga. Ona ku. Pai le whapea umangela umangavanga e kure i le fuli ma ke kire ko e mai asi simangavanga i whakau mai simangavanga si ko mangava ko i kaya me e kasi a le ola nga umai le akua a umara le ola nga e si ola ko e umai amen a ia tātou ngā lulu e kusa male bala awa bala winga i ka kowe le male mea lo to oto le fina ngalo le tu e whaonga i nai oi ma whaonga i nai ya amen. Aleluia. E peo le tātou ta au puri tai au le. Kamai, o lo wala au le atua ia te tātou ia ngā lulu e puno wai. Kalue. O wala ke ngā lue o se vainga se whaife au pore vainga sa ku inga pore vainga wai oi lamba le tangatoro. Ai e ngā lue o la ke ngā lue o la sila mai le. Ia kua. Ngā lue a oi lau ngā lue ke loe whaamanguia mai ai le atua ia te. Aleluia. Whea le me ke alu i ngā lue. Whamaongi lau ngā ruepa. Whamaongi ma ia e uskai me oro whape ngā o ngā lue. I le whape o whailanga o kongo le ka le sia e ke. O mea umangi. O mea umai e whakingo e whawhako le mea le tātou te au nai. O ngai ngai loa aile i e su ngai ke iai. O ngā fo i loa e tangata le akua lea ma le i e su le tātou te au nai. E leo ko kongo le wharasa. O whawhako wharasa. Amen. Wapola ale pawa fo yo la unga mala ula fo lafo ko farsa. Le ya se ka kai le mana malama yaki. Fa pe ngela se kulo ara ko ngela e fa yang ya winga le fe kau I mang ya upu le menga ke fa inga wenga. Yo le fasilida. O mongi ele Yesu nga ke kawa be. Pe mongi ele Yesu le ka ko ki o makapa. Amen. E mo me foi fa pessoa por makua la mo le leia fa se aure ko ar makua I le anga pe ar yo for finga. Amen. Aleluia. Ao se tu ala lo ma se ko e fa fangu mo ka ku. Fa pena ona tato e for tato ta bu ta aure ni fa mai. O lo bala aule tu ya te tato ia tato nga lu e puno wa. Fa mai o tato o tanga tanga lu e fa tasi male tu. Amen. Aleluia. Pai ngolo no tolu no tato mta aputai. Amen. Fa mai. O lo bala ang. Lai bala au ale ku. Amen. Mai ara kai mi fa ko e fa ngau mo yese ku. La e bala au le ku. E o mar kai mi ngi la e bala au ale ku. Amen. La e bala au ngale ku. La e bala au la fa evangelia. La e bala au wa au ngale ku. O lo bala au le tu ya te tato. Mai. Aleluia. Oleh manga oleh kue ya. Kalau mau mia aku kongi, dia ngafak kue ki oil beso kalwa. Amen. Lefa kali le aku mau oil ngan wenga le mau ku manga mia ya. Aleluia. Lefa kali le kue ki oil le fe kau ngan wenga le mau mia yo. Alan nga fe ngai fa ku kue ya ngai keba.
Aleluia. Ai ke le isana mo ma e fo mai mai a wako. Oi kong male le fa kali ye le ku nga ruenga le mga fa kingo. Amen. Aleluia. Ma yolo wala au le tua ya te tato. Ya tato ngā lue puno wa. Amen. Wala nge ngā lue. O lele ke ngā lue. Iwa me fefe au le ke ngā lue. Ale fo le fefe au ai le ko ngā lue fo. Amen. Ai ngā lue. Pe ye fefe au pe le fefe au pe ye ko inga po ai lava. Amen. Por kai kai por oversia po ai lava I kongo menga ke ngā lue. Awa ke ngā lue se va inga kanga. Ai ngā lue o la sila le ku ai lava. Amen. Aleluia. Au mai ala le ku fa mungianga ya ki oi. Au mai foi le ku fa mungianga ki a. E kusa malaunga wenga malvala au o vala wingai ka ko wele tu. Ponga le lusu fai kula umai vai ai or fe au pe vai ai or ko inga pole opsia le. Au ela silsila le ku ala silsila ya oi 24 hours. Le ala maka fa yo le ala mo e fa ma ongi ma e a mi ko maka ko wa mi ko ile mea ko kofi e ka ko ele ko ga ku faki. Amen. No ta inga nao le tu. No ta inga nao le loto ma le wala au lo wala au e pe le tu ya te tantu. Ato nga lue. Nga lue. Pelo po Yesu nga lue. Amen. O kele sai ko kikira o finga ru. Anga ya ke wala fo maru le songa ru ngo fa. Alfe au ngā le tua po le upu ngā le kua le fa I loa ia ka. Sak, o le mo mio o I. Sak, o le mo mio o I me lea. Foi mai, o le mo mio o I le fa. Le me lea le fa kali aki o le me lea. Aleluia. Amen. Mai o lo wala au le tua. Ia te tātou. Ia tātou ngā lulue puno wa. Mai o tātou o tangata ngā lulue fa tasima le tua. Amen. Lua. Ia e tau mawhai ina ia vea oe ma le ua fia mai ai le tu. Le whai ngā ruenga le ise me mai. Na te tali tonu ina pe na te vai ina upu a le tu. Lua Timoteo mtau pe lufa e pusunga liu. Whamalosi ngā paulo lo ngā kalifa le nganga leo kinike. Amen. Whama ia vea oe. E lo whapea mai la ia polu. Ia vea oe ma se fia mai ei tangata. Ia vea oe ma se ua fia mai iai le tua. O lou whai ngā ruenga e leise mea ke mai. Le ala le kofinga ma le mewa wako e le kua oe ki ngā lue. Ia whailau ngā ruenga ngā ma mea le ke rola fia mai le kua e lau ngā ruenga ngai. Ia whaila kako ngā ruenga maro kako ki ke lea kako ke loa. O le maku wā oli le loko le kua e lau maka whai oi ngai whai. Amen. Mai ia e tau mawhai. Kako umo tangata tau mawhai. Kako ke le ako kua. Ai kako ke kau mawhai. Ai asila mai la le kua le kako ke kau mawhai. Me la lea. Ina ia vea ai. Ina ia vea oe. Vea au. Ma se ua. Fia mai ai le tu. Lo whai ngā ruenga e leise me ke mai. O a mea ke whaia. O ke mai ka raka aisa. O ngara ko whinga ma le mewa mai e le koe ki. E ke ngā lue ana iai mo kako ngā lue. Inga ia veka koma ma se fia mai le kua ngā runga le ki whaki lima. Amene. I le wha fia le kangaka. Ki wha fia I le ngā o fia oi. Aleluia. Ki wha fia I le kua. Peo wha malosia. Paulo lona tali I whale nganga ia Timoteo. Ia e tau mawhai. Ia e tau mawhai ina ia vea oi. Ina ia tau mawhai ina ia vea, ma le ua fia mai ai le tua. O lo whai ngā ruenga, o lo whai ngā ruenga fo. I le eise me kako ke mo maa I le upu le. Ina ia tātou vai tonu ino le upu le tu. Amen. Aleluia. Ia le tua netaia. Thank you, Lord. Amen. O le siwa anga whai mai. O lo wala au tātou e le tua. Ia I loa o na ngā lue whaatasi maisi. O lo ua whai mō tātou te ita. Lai wala ulia kako e le akua. Amen. E mō mia launga. E mō mia o kako ngā lue whaakasi mō kako kai ka. Ku i ailo.
ia supporting lo kai ma me lo fa penga ngen nga ka ko nga lu ye ngole fa mai o lo bala au ta to ele tu ia i lo nga lu fa tasi aishi o lo wa fai mo tanto te ta amen hallelujah ole langona nao ole fa pena fo yo tu fa tu ya o el ta ya amen lo bala au ta to ele tu amen ina ia fa pena o tatou ngalu fa tasi mai si o fai mo tatou teita ia tatou so yo ka ko kai ka ia fa mo foi o ka ko kai ka si ka so mai ia ma ko fa mo amen hallelujah ina ia tatou ngalu fa tasi ina ia fa tu wai lo tatou fa fa ninga ina ia fa tu wai la tina ino le tino keris mai fa pena ona tatou ina ia mala le si fo ile me ala ta o to le lotto le stangata amen a tatou fa so ai la fa pena le tatou ngaluenga fa pena ona tatou fitu fa ai tonu me uma tonu le ngaluenga o to fi ai tatou ele tu e makua ai a penga nga makua ia nga makua ku pu fer fanginga i komu ngaluenga amen fa pena ona matua ia tia ele ngaluenga saule ole ku fa mbia ai sia nga ua fa pena ona tatou ngaluenga fa tas amen hallelujah amen mainga lona fa tatou tau fa mai ole fa linga o lo fa ino ole mele o te tano ai amen ole fa ilunga wa yat hallelujah wa fisili lana fisili ai le tua ya Yeremia mtabo mo fa sumar tas fa mai ole ale me wa e ba what do you see ole ase me wa e ba ai ase me wa e ba ai Yeremia amen pai mai ole no foanga ole te talo tato te mawai fa alinga mai le tu si va inga ta wa le ole so foanga mai le olanga tanga te kerusia ole te talo so te talo pea hallelujah amen amen manatu ole si va inga le ole tato ta upu ta ole pai o lo bala ole fa alinga o lo fa ilonga ole mele o te talo ai hallelujah mai ole ale me o eva ai what do you see ai ole no foanga le talo tato te mo ai fa alinga mai le tu ele na le a wina mai le a unga eve ai tato o ne ngaro amen hallelujah o lo walu le a unga le a o ina tato ina ia mo ni tato tu spasima me su e tato ngaro me o me fa pena no mo mi tonu le ngaro I tonu tato ainga I tulanga tau tupe ale a o ina tato mai le nganga pa I o le tua ya le fa sinu manga le nganga le tua I me fa le nganga amen hallelujah o le kia o le tatalo amen o nga lue mai le o le tua fa pena o nga lue mai pe le tua ya te tato ma fa ilo mai ai me o fa pena o na tato talo mutu inato ya te hallelujah amen o vai ngalo na fala na tato mtao le ala fa ma to le tato mtao puta ya o nei hallelujah ai to tu tau mai fo ile vai aso anga fo nei ia mo fa un mo tato mtao pule ia o le tato fa o fo le sisi tato mtao pu mai o le fa lingo lo fa ilomba o le mele o te talo ai o le ale me o e vai le pula le ko fa ia Yeremia mo fa po suma tas ai fa mai o le no fo anga le tata tato te mawai fa alinga mai le tu hallelujah le tatalo oe o la vai nga ka kalo ke ka kalo ai le le ase mana onga to I ala fo isela se melo fa penau na na wai le tu ina ia fa tupu tele ina ai no vala wina ma fa pena ona fa tu ma wina I pea le ta inga le nganga pa I le tu I lo tato vala wina pa le tofi wa tofi ai tato le tu tato sa ili te tano amen te tano a o no wa fe mai tu watu ile tu le mana onga tu pito o la baia hallelujah amen ona lea mai ole ki I se o langa te tano e longa awa ole ki ya lea ole o langa ole tangata sa ili le tu ola
umi vai makakala. Amen. Haleluya. Afai le oska kakakala. E oso mai ale oso whainga o e mua uma. Aisha, mafoi kusalai kele wango ele mele o kakala. Ora kakalo e so songinga i kaku. Ora kakalo e whai lo mai ele kua whalinga ia kaku. Ora titalo e whapenau na mafutaina i o tatou loto ile tu. Amen. Lea whasem na o malota o toi lo loko ia ma le vala awinga o vala awina ai tatou ele kua. Nei kako ke mau le whalinga ma mea uma mai ele kua e ala ilea. Titalo. Le tua o au ke mga o inga ia whakupulo whakupua le tua te manao ina ia whapena o na whaongaina o ili melea. E whafonga la le tua ila wole. Whafonga le tua ia tātou talo mo tātou whatonga tui natu ia te. Ia ia lea sue kali mai ia lea kua ia ka. Amen. Aleluia. O le ki i le olanga tita. E i longa luna au haa. O ngai kakalo. Amen. Tano pea. Nga i fur kaka sa kakalo mo koi. Amen. Kino nga ir kaka kakalo mo koi. Aleluia. Ai alu fole kusi ngai kongo na fingo pa ile tu por kusi ai wangi a se fulu. Na foi kakalo ai e sumo oi. Pa ver que le ngal ngai e sumo. A sa kakalo foi o ma ko mo oi. Amen. Lewa e mafai e o gia mai ngi yes. Fa mangu ia ile ku ilo soifu. Fa mangu ia ile ku mangu ia umanga wa kakoma. Amen. Olea, tano. Tano. Aleluia. Ya, manatu ole fa ingona tatou por kalame le tai au le nei. O vaenga ia pe ono tatala no atu ia oi. Ya pe foi ono fa so atu ia o le tai au le nei. Ina ia tatou tu mau le bala au bala unai tatou le tua. Ia tatou foi le mea lai fina ngalo ai le tua. E peo le tatou fa so fo le tai au le nei. Aua fa ia le mele ke manga o. Pe fa ia le mele ke ngau ngau. Ai e fa ia le mea lai fa singo mai le ku ke fa. E ka ko ke fa. Le mea nga e fai mai le kua kaku ke fai. E mangu i ai oi, e mangu i ai a, e mangu i ai le kalesi, e mangu i ai ka ngaka uma. Peo whate ta inga leo no watu e atu tai aule nei, le tupu Israelu sau. E le fia whalongo saulo i le aku. Ma whaau e le akua nga kofi e le aku. Ai ngo whaakongu mawa i le akua ma whai aku le akua i mefa. Ai le fia whalongo ma foife. Ma whai alonga ia loko malonga ia poko malonga kama. Whemea i uia. Ile i use ka unga le lei. Amen. Ele iu se kau unga le leisau. Ferbe nga okie. Okie lunga le mongo kilo. Aleluia. Nga o le kau molonga karia. Okie lunga nga le mongo kilo. Aleluia. Amen. Menga kangi e kamalo ka vika. Mongo kile po e ungi se ua. Awangi e isi sau e koe ko koe lunga le mongo le aisia. Onga le mongo le sa lafo a ieka ka. Ma. Pakau. Asau maranga. Longa karia. Amen. Sau ya solomonga. Ma ngai er kemi mo mua ngai ele ko ya solomonga. Ai nga wa. Ai foi le poko solomonga ia ma menga manga o. Fenga ye. Ngai foi nga fale ko. Aleluia. Amen. Sau foi ya Samsongi. Ona mea kas. Ona foi le menga finga ngalo le ko ma menga fa ko ko le ko fai. E kusa ma le vala au ma le menga fai ko ile ko. Ole ngakala inga le fa mau. Awale yangi kong ngora ni finger me fai. Amen. Ferme ngai wi Samson. Ko lu ko kingo wale kos. Mane ise me ko sa. Amen. Lu ko kingo wale lowa. Wa fio ese le mamanu wale ko. Ko foi ka ko. Ora fore bala winai ta to ele to. Yo ta to ino. Ole ye ile nganga pa ia ya ka ko. Wala me fa tonu mai ile nganga ya ta to mo ta to sabliga. Ma mea tato te anga ia kako whanongo ia, esia, aku ke le iloara kai mea whio ese ili mamalo le kua maka. Awa hao inga whio ese le mamalo le kua. Le mea mo mua e le iloa wharinga ngā mai aki. Le iloa lau wa ai, wa le iloa le amene, wa le iloa le misionga, wa le iloa le vision. Aisia, kako whaia o kako loko ma whaia mea kako ke manga ngā oai. Au kako le whaia le fina ngalo e tusa, ma le vala au na vala au ina ai tātou e le tu. Ma tu tofi e tātou. A tātou ngā nuhua e le o langa nei.
e mea oi me whainga luenga i ao le tua. Nā le mea le mga oi le ku. Pei kiki se me mga oi le kua mo, oi pe ke le se me mga oi le kua mo. Le mea ngai ka unka ko whaalungo mo ka ko munu ka ie. Le mea laita oto le fina ngalo le tu. Whaongai ngai lo soi fua mo. Amene. Aleluia. Pe ole, au tu o le tātou mta au polo whasolo temi ni whemai. Ia tātou tu mau, ma whaia le tātou wambi o tō. Ia, e tu sama le wala au wala unai tātou e le tu. Aleluia. Ia, tātou sa moa le a whangata me nare tātou mta upu. Ia, le waiasa mafua nei o le wha umatu nere le whaenga le tutoio le tātou mta upu lawa le nei. Ia, ao le nei yaso, ia, anga le leile tua. E nā fwene so soani ina no loto, soani atu fwoi le tua e fuanga malawasi. Ia, iai pia le file mua le tua ia tu. Pauna wale lau wha malusi atu. Ia e wha maoni i le wala au wala winai oe le tu. Amene. Wane e manatu i lo tu langa waiai. Wane o manatu le tātou to mau ainga. Mea o tātou mau le sofuanga le ulanga le ne. Mea ngai mawai. O mea muta. O mea e eru. I le koe fwoi mai. Ai a tātou wha maoni. Pa tātou whaia le ami o tōne tusa mara wala au wala winai tātou. E le tu. Fia mai leo le kua ya kaku. I tusa mara tātou. Wala wina. Ia, manatu sa moa le tātou o kalamena neta iau, tau ina ia manuta le ina, ia le aingo le tua, ia pe nā fo i leo kerisiano mai lato umu whaafonga mai, ia anga le leile tua, ia e te talo mai mātala, ia manatua Israelu, ia manatua fo i sio tātou atunu o Samoa, ia si atu le tua, leise mea whingatai le tua, a tātou te talo mo tātou wole i le tua, whaafonga le tua e ala i lau te talo. Ia tamawa umale o kalamena neta iau, tai foi ro so sonino e mato e mes foi anga no tunu o foi pa anga no por kalame lunga le ala leo talo ye o muia yo mato fata wa ina lo mato wala wina e tu sumo ro ngalo pa foi tu te manga luenga we tofi ai mato yo mato ngalo lue e foi mre fa maono ya mesi e foi ile ami o ton wal bele te fini na kwai mato talo mtu nato Israelu yo lumba anga le leilo no pui male leo ya te lato as fa ingal fili ia mātou te wala au le tua, ia e au angelu e pui pui a te ila tau ta mā. Tala mtu ina atu sio mātou tunu o Samoa ia te oe ta mai. Pe nao na iei pēlo wanga le lei, ta mā mātou te talo ia te oe, ina atu Samoa i o au, ia whātou tonu wholau wina, o afo i mea o tutupu le tu, o e lavo le tu o te sila fia mea, o ma whamuia anga le lei lau a fio. Muia le ala leo le tua, whamuia le aingo ke riso le nei taia. Au le vi inga fo yatu oi ono lo suafa Yesu. Amene. Mene. Ia, manatu Samoa le tātou, inga nare tātou proklame le tāiau le nei, ato tutu tau mai le vaiaso anga fua nei, ia mo le wha mo ino le tātou mtaupu ki o le tātou tala no ina. Al nei asu, ia. Tātou wha soi fua ina. Uia lasu, ono Yesu. Amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa?
Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.